Haere mā fāriʻi mai te nō te aroha i tō tātou fārereiraʻa i teie hepetoma ʻāpī monirē 7 nō te ʻāvaʻe nō Tiurai i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī. Terā mai te mau upoʻo parau tāpeʻahia mai nō teie pō. Faʻaea noa, nāhea tātou ʻia tae te taime i haere mai Ietu, teie te tumu parau i tāpeʻahia e te mau faʻaroʻo tātorita nō tāna haʻapiʻiraʻa faʻaroʻo tei ʻiritihia i te poʻipoʻi, 700 hui faʻaroʻo nō roto mai i nā pū e pae o tei tāpapa atu i teie haʻapiʻiraʻa, tā tātou hiʻo mai i roto i teie veʻa. ʻUa faʻanaho te tōmite uiʻi ʻāpī nō te pāroita tātorita, nō te pāroita Porititani Māʻohi nō Hitiaʻōtera i tāna rururaʻa nō te faʻanaʻanataeraʻa i te mau tamariʻi 70. Reira tamariʻi o tei fāriʻihia i te fare haʻapiʻiraʻa tuatahi nō Moenoa, nō te hōʻē roaraʻa e piti hepetoma. Faʻaʻite atoʻa mai tātou i te parau nō te tataʻuraʻa mini heiva tūʻaro i Palau, rave rahi ā mau fetiʻa o tei haruhia mai tō tātou mau ʻaito i teie mahana, 117 tāna fetiʻa, 59 reira fetiʻa e mauhia ra e Tahiti. Nā tō rāraʻa faʻaroʻo e ʻiriti tā tātou veʻa nō teie pō, i te mea tei roto te mau tamariʻi i te tau faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa, ʻāreʻa nō te faʻaroʻo tātorita ʻua ʻiriti ai tāna haʻapiʻiraʻa faʻaroʻo i teie poʻipoʻi nei, tupu te reira i te fare haʻapiʻiraʻa Fāriʻi Mata, 700 hui faʻaroʻo nō roto mai i nā pū e pae nō te faʻaroʻo tātorita o tei ʻāmui mai, tō te pū Emauta, Sikar, Natareta, Anetiohia e tae noa atu i te pū Katikita, te tumu parau i tāpeʻahia mai e rātou, nāhea tātou ʻia haere mai ʻo Ietu. Terā mai te mau tātararaʻa mai roto mai iā Merete Ato. Beaucoup de gens veulent changer les autres. ʻAita e taui ia. 700 tiʻahapa taʻata tei ʻāmui mai teie poʻipoʻi nei i te fārereiraʻa o nā pū haʻapiʻiraʻa faʻaroʻo e pae i Fāriʻi Mata. Mau taʻata nō Tahiti, e nō te mau motu atoʻa mai. I te mau motu, hōʻē taime mātou e fānaʻo i te pure tūtia, ʻoia hoʻi te hōʻē taime i te ʻāvaʻe, e? Te ʻāvaʻe. I ʻō nei Tahiti nei ʻaita, i te mau mahana atoʻa. Terā te taʻa-ʻē-raʻa. E i te mau motu mātou, ʻoia hoʻi, e fānaʻo mātou i te mau Tōminika, ʻoia hoʻi parauhia te pure, pure liturgia o te parau a te Atua e te komunio moʻa, e? Terā e te mea tā mātou ra nei, i te mau Tōminika atoʻa. E ʻua tae mai i ʻō nei atoʻa, nō te haʻapuru faʻahauraʻa, nō te faʻananea faʻahauraʻa, e nehenehe parau te ʻite, nō te mea, nō te haʻapiʻiraʻa, nō te ʻere atoʻa te mea ʻōhie, mea tītauhia ʻoe ʻia hōʻē atoʻa tō ʻoe manaʻo, e te pupu o te haʻapiʻiraʻa hīmene. Faufaʻa rahi roa teie, nō te mea ʻua māʻitihia te tumu parau haere ʻāmui tātou. Haere ʻāmui tātou iā vai, iā Ietu. E teie nūnaʻa taʻatoʻa, e haere ʻāmui, mā te hiʻo i te faufaʻa e vai ra i roto i terā nūnaʻa, tōna reo, tōna faʻaroʻo, tōna itoito, tāna mau tāviniraʻa e rave rahi. Terā ia te fā o te mau rururaʻa, o te mau pū haʻapiʻiraʻa faʻaroʻo. Matahiti 1970 te haʻamauraʻahia te haʻapiʻiraʻa Katikita, haʻapiʻiraʻa o tā te tiʻatō nō Mederiki i fānaʻo, 22 noa āna matahiti i terā ra tau. ʻUa riro mai ʻoia teie mahana ei tiʻatō i te fenua, e ei poro ʻevaneria nā te ara. Tē manaʻo nei au ē, ʻaita te taʻata i taui mai te mātāmua mai ā. Mātou rā paha, te mau ʻorometua tei taui. ʻAita paʻi mātou e hiʻo faʻahou ia rātou mai te hōʻē taeaʻe, mai te hōʻē ʻorometua rā. Mai te mea paraparau noa tātou i te reo farāni, ʻaita rātou e taʻa. Te piti, haʻafaufaʻa te reo. Nō te mea te reo, te fauraʻa terā o te ʻite, te māramarama i te paʻari. Faufaʻa terā e fārerei ʻoe i te māfatu i te taʻata, tōna ora vārua. Nō reira, ʻo rātou, ʻua paraparau nā roto i tō tātou iho reo. ʻIa hōʻē te nūnaʻa, roto i tōna rauraʻa, ʻia faʻaturahia te ō tā te Atua i hōroʻa i terā taʻata, terā taʻata. ʻEiaha paʻi tātou e pohe, ʻeiaha tātou e teʻoteʻo. E hope teie mau haʻapiʻiraʻa nō te faʻaroʻo i te 30 nō Tiurai, nā te ʻepikopo Coutenceau e faʻaoti te pure ʻōpaniraʻa i Maria nō te hau. Taui roa tā tātou tumu parau i te ʻāvaʻe mei i maʻiri aʻe nei ia tātou hōʻē ʻōpuaraʻa ture o tei māʻiti mana-roa-hia te reira e te mau tēpute i te fenua Farāni, ʻōpuaraʻa ture niuhia i niʻa i te parau nō te tautururaʻa i te hōʻē taʻata maʻi teiaha e haʻapohe iāna, ʻōpuaraʻa ture teie e faʻaʻohipa-atoʻa-hia i ʻō nei, i ō tātou nei hou aʻe rā, tītauhia e fāfā i te manaʻo o te taʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa, i teie pō tāpeʻa mai tātou i te manaʻo o te mau faʻaroʻo. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Aromate Ritehau. Majorité, 253. Pour, 305. Contre, 199. L'Assemblée nationale a adopté. 27 noa mai i topa aʻe nei tō te mau tēpute haʻamanaroaraʻa, teie ʻōpuaraʻa ture nō te tauturu i te feiā maʻi teiaha, tei piri i te pohe. ʻŌpuaraʻa ture ʻo tei tuʻuhia i teie mahana, i roto i te ʻāpoʻoraʻa a te mau toʻofa, nō tāna faʻaotiraʻa. Hou rā teie ture ʻāpī ʻa faʻaʻohipahia ai i ō tātou nei, ʻua ani te toʻofa Tevaro Fritsch ʻia fāfā nā mua roa te manaʻo o te nūnaʻa. Mai te peu tē hinaʻaro nei tātou pauroa e pātoʻi i teie ʻōpuaraʻa ture, e tiʻa vau nā niʻa i tō tātou iʻoa, nō te ʻiritiraʻa tō tātou iʻoa, a Pōrīnetia Farāni, mai roto mai i teie ʻōpuaraʻa ture. Mai te peu tē fāriʻi nei te fenua Farāni nōna iho, parau mau hoʻi rā, tiʻamāraʻa tōna, ʻia faʻaroʻohia rā tō tātou parau i roto i teie tuatāpaparaʻa ture. I mua i te hui faʻaroʻo tatorita, ʻua heheu atoʻahia teie tumu parau i teie poʻipoʻi nei. Nō te metua Vārua Cottenceau, mea faufaʻa ʻia pāruruhia te ora, tae roa i te aho hopeʻa. Pour nous, c'est essentiel de sauvegarder la dignité de la vie. C'est important de sauver la vie depuis la procréation jusqu'à la mort. ʻŌpuaraʻa ture teie, e ʻore e tūʻati ra i te manaʻo nā te mau tatorita. Et pour moi, c'est pas un geste d'amour. Nōʻu, e ʻere teie i te hōʻē tāpaʻo nō te here. ʻIa ani mai te hōʻē taʻata e tauturu iāna nō te onohi, e tauturu iāna, mea huru ʻē roa. E tāpaʻo ānei nō te here teie ʻo tāʻu e rave nei? ʻĀreʻa, i te pae o te autahi o te Metia, mea ʻōhie roa. Tāna, ʻo te ʻāpeʻe maitaʻi noa ra ia te faʻaotiraʻa o tōna mau mero. I te faʻaotiraʻa hopeʻa roa, tei roto i teie mero, tei roto i teie ʻutuāfare. Nā rātou e rave i te faʻaotiraʻa, haʻapohe ānei, ʻaore rā, e ʻere rā mai te mea tē tūraʻi ra te ʻĒtārētia ʻia haere i te reira ʻēʻa, e ʻere roa. Tā mātou, tā te ʻĒtārētia, te autahi nō te Metia, te ʻāpeʻeraʻa ia i te ʻutuāfare, i roto i terā taime hepohepo, terā taime peʻapeʻa. ʻAita te Porotetani i hōroʻa mai tōna tiʻaraʻa, i niʻa i te tahua natirara a te Fare Rau Maire, te tahi mau uiuiraʻa ʻo tā ʻoutou e fānaʻo atu, nō te tuʻu i tā ʻoutou mau manaʻo i niʻa i teie ʻōpuaraʻa ture. Te tahi parau atoʻa nā tātou, ʻua manuia te heiva ia Nuʻu te Tatau, faʻatupuhia e te tōmite tatau māʻohi ʻArue ʻo tei ʻōpani inanahi nei. 56 taʻata tatau tei ʻāmui nō te faʻaʻite i tō rātou ʻaravihi i te tatau, e ʻua hau i te 2000 rahiraʻa taʻata ʻo tei haere atu e mātaʻitaʻi, 45 rahiraʻa rē tei ʻōperehia, i roto pū i te feiā tatau hōʻē anaʻe vahine. E i te mea hoʻi ʻua manuia te faʻanahoraʻa mātāmua e faʻatupu a te tōmite tatau māʻohi i teie tāpura ʻohipa i teie matahiti i muri nei. Haere roa tātou i teie nei Papeari, inaha i teie poʻipoʻi i ʻiritiraʻahia te faʻanahoraʻa Saga i Motu ʻŌvini, 144 rahiraʻa tamariʻi tei fāriʻihia nō teie hepetoma mātāmua, te vāhi faʻahiahia nō teie mau tamariʻi, nā rātou i fāriʻi atoʻa i nā pahi tāʻie e piti, ʻoia hoʻi Hōkūleʻa e tae noa atu ia Hikianalia. Tātararaʻa, mai roto mai iā Davidson Bennett. ʻUa ʻiritihia teie faʻanahoraʻa Saga i teie nei mahana, nō te hepetoma mātāmua taiʻohia 144 rahiraʻa tamariʻi nō Tikehau mai, nō Moʻorea, e nō Tahiti nei. ʻOaʻoa te rahi tō rātou, nō te mea ʻaita rā rātou i ʻite i te mau faʻanahoraʻa mai te reira. Tē vai ra te mau tamariʻi, ʻua mātau nā rātou Saga. Tē vai ra rā te mau parau, ʻaita, taime mātāmua roa nō rātou haere mai i teie faʻanahoraʻa Saga. Tē vai ra te hōʻē faʻanahoraʻa taʻa ʻē mau teie poʻipoʻi, nō te mea e tae mai teie pahi tā tātou e mātau nō parauhia Hōkūleʻa, i ʻō nei e ʻua rave atoʻahia te faʻanahoraʻa nō te fāriʻi atoʻa ia rātou. ʻUa taere ia nā pahi tāʻie e piti atoʻa ra ʻo Hōkūleʻa rāua ʻo Hikianalia, fāriʻi maitaʻihia e te mau tamariʻi nā roto ia i te tahi reo hīmene. Te mau ʻutuāfare atoʻa tei fāriʻi i te mau tamariʻi, te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Papeari, nō Mataia, tō te vai uta, tē ʻoaʻoa nei, tē hoʻi faʻahou mai ra te Saga i ō tātou, e te piti, ʻua tīpae atoʻa mai ʻo Hōkūleʻa rāua Hikianalia nanahi ra, e teie mahana, e fāriʻi tātou teie mau ʻihitai, parau paʻi tātou tuiroʻo, Nainoa Thompson, tāʻamuraʻa tōna i niʻa ia tātou, nō roto i te pāoʻa, e nā teie mau tamariʻi, teie mau tamariʻi ʻihitai mai rātou, e tāpena mai rātou nō tō tātou mau vaʻa nō ananahi. ʻUa ō te mau ʻihitai i roto i teie faʻanahoraʻa Saga, ʻaita i te manaʻo haʻapiʻi i tō rātou ʻāiʻa, putapū te ʻāʻau o Nainoa Thompson, te raʻatira rahi o Hōkūleʻa, nō teie parau o te mau tamariʻi e teie faʻanahoraʻa Saga nō rātou. Haʻapiʻiraʻa ia i te tiʻaraʻa ʻihitai. Manaʻonaʻoraʻa tōʻu, te parau ia o te here i te ʻutuāfare fētiʻi. Terā tōʻu manaʻonaʻoraʻa rahi i roto i tōʻu oraraʻa. Hōʻē ā fifi tō tātou, tō Tahiti e tō Vehi, te parau ïa o te tamariʻi. I tae mai ai au i ʻō nei, i raro aʻe i teie tāfare, tupu faʻahou ai ïa teie manaʻonaʻoraʻa. Tautoʻoraʻa huna teie nāʻu, te haʻapiʻiraʻa ïa i te parau o tō tātou hiroʻa, e te ʻohipa ʻihitai i tō tātou nei mau tamariʻi. E tupu faʻahou te tahi fārereiraʻa i te mau ʻihitai nō Hōkūleʻa, a Heke Analia, e teie mau tamariʻi o te Saga i teie hepetoma, e fānaʻo nā 144 tamariʻi i te tahi mātaʻitaʻiraʻa taʻa ʻē, e te tahi hiʻoraʻa taʻa ʻē, i te mau pahī tāʻie o te fenua Vēhi, i te horo i Mataiea. Fai noa tātou i te pae hitiʻa o te rā mā, nā roto i teie tau fafaʻiraʻa haʻapiʻiraʻa mai tā tātou i teie nei, tē vai ra te mau tamariʻi tei tāpaʻohia i roto i te faʻanahoraʻa Saga, ʻāreʻa nō te tahi pae, tītauhia e tāpaʻo i roto i te tau, i roto i te tahi mau pū faʻanahoraʻa nā te mau tamariʻi, te ʻohipa ïa i ravehia e te pāroita nō Tiʻarei, ʻua faʻanaho te tōmite uiʻi ʻāpī i te hōʻē rururaʻa, 70 rahiraʻa tamariʻi, tei fāriʻihia i te fare haʻapiʻiraʻa tuatahi nō Moenoa, nō te hōʻē roaraʻa e piti hepetoma i te maoro, fārerei roa atu rātou i te poʻipoʻi, e Tauhiti Tauniua Musana. Teie te rururaʻa mātāmua a te tōmite uiʻi ʻāpī nō te pāroita Porotetani nō Tiʻarei, tā tōna faʻatere i faʻanaho, ʻia au i te oraraʻa ʻāmui a teie faʻaroʻo, e tāna tumu parau i tāpeʻa mai, ʻoia hoʻi, te peu māʻohi. ʻUa ʻitehia roto te fare haʻapiʻiraʻa, e tae noa atu roto te haʻapiʻiraʻa tāpati, tē moʻe ra tā tātou reo. Nō te reira, tāʻu tōmite e ʻo vau iho, e faʻaoti ē, e rave te tumu parau o te heiva. Taʻa ʻē noa atu te ʻori e te hīmene, te ʻāparauraʻa i tōna reo, tē haʻafaufaʻa-rahi-hia nei i roto i te rururaʻa. Ravehia te mau haʻutiraʻa nā roto i te reo, e i teie poʻipoʻi tītauhia te mau tamariʻi ʻia parauparau i tōna reo. ʻO vai tō ʻoe iʻoa? ʻO Vatneri tōʻu iʻoa. Tē vai ra tōʻu mau parau. E ʻa piti, ʻua ʻite vau te hīmene, te faʻataʻi ʻupa. ʻIa faʻahoʻi faʻahouhia mai teie mau peu tumu, nō te mea ʻua vaihohia te ʻori ānei, te hīmene ānei, paʻi o tō tātou nei hiroʻa. 70 tamariʻi mai Tiʻarei moti atu i Hitiaʻa tei fānaʻo i teie tau faʻanahoraʻa nō roto mai i te faʻaroʻo, tei ʻite atoʻa te ravaʻi ʻore o te tahi mau ʻutuāfare nō te faʻatāmā i tā rātou mau tamariʻi i te tau faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa. ʻUa tupu te tahi ʻitorotoro roto hoʻi pāroita tātaʻitahi. E ʻua ʻitehia te reira hiʻoraʻa i roto i te mau ʻutuāfare tātaʻitahi. E ʻere rā nō te mea ʻaita te reira ʻutuāfare. E faʻanahohia atu e te tahi faʻanahoraʻa i roto te haere a teie e piti hepetoma, tauturu i terā mau ʻutuāfare. Taʻa ʻē noa atu te tauturu tōtiare nō te mau tereraʻa ʻohipa, ʻua riro te rururaʻa ei faʻaineineraʻa nō te mau arataʻi i tā rātou parau tūʻite rautī ʻaore rā faʻatere, e hope te rururaʻa tamariʻi i Moenoa i te 20 nō Tiurai. ʻIriti ana tātou i teie nei tā tātou ʻapi mini heiva i tupu ra i Palau. Nō teie pō e tāpeʻa mai tātou i te parau nō te tāpito Tāpōnē, hitu fetiʻa tei noaʻa i Tahiti, toru fetiʻa piru, piti fetiʻa moni, e hōʻē fetiʻa veo, mai te haʻapāpūhia mai nei e Bennett e te mau hōhoʻa ʻori nō te fau. I niʻa i nā hitu māʻona i tāpurahia nō teie mahana tataʻuraʻa, te taʻatoʻaraʻa o rātou e ʻua noaʻa mai i te fetiʻa. Mai iā Ambre Popofa nei, mai Honia ra te huru, ʻua haru faʻahou mai i te parapaio, i roto i te tuhaʻa te mau vahine, raro mai i te 48 kiro. Hōʻē ā huru nō Teraʻi Matuatini Bopp, tei faʻaʻite i tōna ʻaravahia i tōna ʻite. Bah, déjà beaucoup de fierté. Teʻoteʻoraʻa rahi tōʻu i te mahana i te amoraʻa i te rauʻau o te fenua. E tiʻa atoʻa e faʻatura-maitaʻi-hia te mau māʻona tāʻu i tapoto atu, inaha, mea ʻāpī roa rātou, e ʻere te mea maoro roa i roto i te tāpito Tāpōnē. ʻUa tāuʻaparau mātou, e tē tiʻaturi nei au ē, e fārerei faʻahou mātou i te heiva tūʻaro nō Pātitifā nō Tahiti, i te matahiti 2027. À Tahiti pour les Jeux du Pacifique en 2027. I te pae o te mau tāne i roto i te tuhaʻa raro mai i te 73 kiro, tuhaʻa hopeʻa faʻahiahia roa nō Tahiti. Inaha, e piti atoʻa ra māʻona nō te fenua tei tāpito atu, e ʻo Keriana Vasapoli te upoʻotiʻa i mua iā Luciani Manatoa. Te mea paʻari roa, ʻoia hoʻi te tāpaeraʻa i roto i te tuhaʻa hopeʻa, e tū paʻi tō ʻAuteraria mā. E ʻua tāpae iho ā māua i taua fā ra. I roto i tā māua tāputōraʻa, ʻaita roa atu i ʻōhie. Hōʻē taime, ʻua manaʻo vau ē, e pau vau. ʻAita rā, ʻua hoʻi mai au, e mea nā niʻa i te hōʻē waza-ari au i te upoʻotiʻaraʻa, i mua i te hōʻē yuko. ʻUa hoʻona maitaʻi te mau faʻaineineraʻa. ʻIa taiʻohia te taʻatoʻaraʻa, e hitu ia fetiʻa tei mau mai ia Tahiti nō taua mahana tataʻuraʻa, toru fetiʻa ʻauro, toru fetiʻa moni, e hōʻē fetiʻa veo. Terā faʻaea noa tātou i Palau, ravehia ā mau fetiʻa ʻo tei haruhia mai te mau ʻaito nō Tahiti, i roto ānei i te tuhaʻa nō te tataʻuraʻa tūʻaro tautoru, te horo, te taoraraʻa tāpau, e nehenehe parau ʻua ō atoʻa te pupu paʻi pōpō a Tahiti, i roto i te tuhaʻa hopeʻa finale, terā mai ia te haʻapotoraʻa mai roto mai ia Naya Bennett, i niʻa i te mau hōhoʻa a tāvirihia mai Oriano Tefau. ʻAita ʻo Salomé de Barthès i faʻaherehere noa aʻe i roto i tāna tataʻuraʻa, ʻua haru mai te fetiʻa Peru i mua i te ʻaito nō te fenua Taratoni, tāna taiʻo ʻati 1 hora 5 minuti e 8 tetoni. 10 i te pae o te mau tāne, ʻo Tahiti faʻahou i mua roa, 1 hora 1 minuti e 53 tetoni te taiʻo ʻati ia i mauhia e Noé Debreuil Guyot. E i te mea faʻahiahia roa atu, ʻua haru faʻahou ʻo Tahiti i te fetiʻa Peru i roto i te tataʻuraʻa tāpupu e piti vahine e e piti tāne. Fetiʻa Peru atoʻa nā Kiara Gilroy i te pae o te hana māʻona e te hororaʻa 100 mētera nā niʻa i te mau ārai, ʻua faʻahimo tō tātou ʻaito i te māʻona nō Guam e tō Tona. Tāna taiʻo ʻati 15 tetoni. Tiʻaraʻa faʻahiahia atoʻa nō te ʻaito ra Christian Chiaye i te pae o te taora tāpau a te mau huma. ʻUa roaʻa ia Christian i te taora i te faito 7.73 mētera i te ātea. ʻUa roaʻa mai iāna i te fetiʻa moni, muri noa mai i te ʻaito nō Papua. E tō mea ʻōhie roa, nō taora ra, en plus, e ʻāvaʻe paʻi te mahana, en plus hora, tā mātou taora ra i mea hora hoʻi paʻi, mea tūpaʻi hoʻi paʻi te mahana. E māuruuru ia, mea nehenehe hoʻi haere faʻahou, haere faʻahou paʻi ia. Mea hōʻē ia, mea faʻaitoito hoʻi paʻi ia. E i te pae o te paʻiraʻa pōpō, ʻaita te mau vahine nō Tahiti i faʻaherehere noa aʻe i mua i te pupu māʻiti nō Fiti, nō te tuhaʻa hopeʻa o teie tataʻuraʻa, ʻua upoʻotiʻa mai ʻo Tahiti e toru set e ʻaore. Te auraʻa e ō atu ʻo Tahiti i roto i te tuhaʻa hopeʻa, i reira ʻoia e fārerei ai i te pupu māʻiti nō Hamoa Marite, pupu tei upoʻotiʻa i tāna tuhaʻa ʻāfa hopeʻa e toru set e ʻaore atoʻa i mua ia Nauru. Teie mai te ʻāpaparaʻa o te mau fetiʻa Tahiti, teie mau noa ra te tiʻaraʻa mātāmua roa, 117 rahiraʻa fetiʻa tāne, 59 fetiʻa Peru, fenua Hamoa i te tiʻaraʻa piti, 61 fetiʻa, 27 fetiʻa Peru, Fiji te tiʻaraʻa toru, 70 fetiʻa, 22 fetiʻa Peru, e te fenua Auteraria i te tiʻaraʻa maha, 41 fetiʻa, e 22 fetiʻa Peru. Tā tātou e hinaʻaro ra i teie taime, haʻamāuruuru maitaʻi, faʻaitoito ai tō tātou mau ʻaito, faʻaitoito atoʻa i tō mātou hoa pāpaʻi veʻa ʻoia hoʻi ia Oriano Tefau, nō te mau hōhoʻa. Terā hoʻi māna teie parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō, i roto noa maʻa te miti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Laurence Françoise, mai te peu noa atu e homa te tāmāʻaraʻa ʻoutou ia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, i niʻa i teie mau hōhoʻa nō te pupu hīmene, a te pupu Te Pape Ora, nō Papa Faʻi, i niʻa i tāna tarava tuhaʻa pae tātou e taʻa ʻē roa atu ai, fārerei ā tātou ānei pō, te aroha ia rahi pārahi.